Fáilte Craobh a chuir gael an sagadí nGall clethe olmhór a Ceathrú Ceannais Mionúr ola choing nGall an Irin Peile in aig Muineachán Tráchtaire náirt athraithe fógrathe go háir do nGall ní mór an athar do Muineachán agus creidí na nácréad tá athhrú réitóire ann Máda ón Murphy ó Armánach i seasamhaisteach Tráchtaire cnéireach má go leor bhí sé fleocht níos lutha ach feabhsathe go mór ansa agus gan mór an gaothe a tanú le cluiche olmhór fíochfar ansa idir an dá ar an Tráchtaire. Tás nóid má se le fuair na nGall Tráchtaire inniu faoi stúr Cairléisi sa chúil tá Cormac mac an chrosáin agus an líne lánchú na Niall mac Bríartí Mark mac Éadcín agus Réan Rón ó Seán Cluiche. Ó cóigidí seach tá Tomás McGee, Matthew McConnell agus Fináin McGill Cóil. Istigh láir buile crothóir mór ó gréafa agus taigh mac dá bhéad tebla siúd agus na hathra istigh insna tosathe agus athra olmhóide fógrathe Tráchtaire. Os sin ó Mhéileán agus Mark Anthony mac Éangasa fógrathe mar is gnách ach tá athru olmhór san le dóigh agus trídeag imethe. Luas Cunne athrathe de iver 8 Rory Gill Tráchtaire agus dain séireach dara ó héir níd seisna tosnú nadidir cáfis bhfuil sé gortathe nó nach bhfuil ach tá Evan Duffy ibre fethe héna tosnú do siúd. Istigh láir buileann san Donald ó Cóine captéin an léinneomh agus MJ McAward a críochnú amach a fuirin nGall. Tá náirt athrathe das na fir-ionad chomá ach raimíd i trútha siúd nóir scá. Tá Muineachán Tráchtaire faoi stúr Joe Boyle Rian ó Cuigli ó Achabog tasnú istigh sa chúil Tráchtaire inniuh agus ó dóga cethir tá Cormac McConnell dara ó Fiannaigh agus captéin an léinneomh Niall Fanthorpe. Ó cóigdí seach tá Mícheál ó dógáin de Bórca féidir ó Brádaigh agus Seán McKinnon a críochnúach an líntí cúil. Istigh láir buí Cillian McConnell agus Peadar McGill Wart an náirt amáiste déanta go siúd in aig nGall hena féin le Cillian le 9 pointe 5 pointe an nódhearnach gur bhódar le chéile agus Peadar McGill Wharton le cúil a cinúnach chomá. Cormac ó Ceallaigh Adam Borske agus Luke ó Ceallaigh istigh sa lína leathosaí agus a lína lán chúil fear eile a bhí annach ein séireach an aig nGall an ódhearnach a bhóladidir le chéile Alex McGinnachta le 6 pointe an lá sin rá kickanna scóráilta ón kickanna sire Mantas Palauskas istigh láir buil agus fear eile bhór 3 pointe ceannacha mar pointe dúbalta nóa ó hé críochnúach faoin Muineachán Tráchtaire. Beidir me gahirthe an son a chomá ach beg le fis níos déanaí. Ón Murphy a líana isteach ó Armánach Tráchtaire inniuh agus bechóir go meach sé cinúnach Tráchtaire mar tháinig an dá iarn seo anna chóngarach le chéile ribhe seo. In san trabhí dír 2 pointe atra in san deire. Bhí nGall 9 pointe síos ag deire an chiad leach a tháina siad reistí díreach a pointe bháin ag pointe áirithe a 2 pointe ag deire an chluiche sin droch chiad leach agus an áiríre maintear nGall rá raibh droch cluiche chu in aig cúnta an dún díreach 7 ó héna chomá. Bhí an táileo ach bhí 2 cárta deireg fuite ag an dún an lá céanna. Tá deireg ortha má se taachtamach sin le bua de 2 pointe sinna méid. So, ahrú olmhór an son a nGall an tachtan sicáte in aig an dún. Bhíidir lá go leor mar bhí daoine á hada níos feána sin agus hadidir a súl go mbeidh feabhs ar chóirsaí Tráchtaire anna chud tréáil déanta agus anna chud lads óga úntacha. Ní ráidir a clicáil ó hús na bliana ní mórrán bóite chu ach tá siad go má Háisiad rálim ach is caiinún olmhór an son dara ó héir Tráchtaire inniuh a bhór 3 pointe in aig an dún díreach 7 ó hen. Fear eile go aige chamáidir ná Mark Anthony McGuinness nó Mark Anthony mac Éangasa mac le gan éon áras mac le banistóir nGall ráilt héan a cethir agus pointe dúbalta díreach 7 ó hen in aig cúnta an dún. Comáda míid súl lína lán páirc go chomá a crothóir ó Griffin le pointe bháin agus taigmach dá bhéad le pointe ó bháin an lá céanna. Tá thara chomá do férána nGall tá ráite go bhfuil Callum Dorian a tosnú ag ibre fethe 5 Jamie Monaghan tosnú ag iver a fethe 6 agus Finn Gillespie ann da iver a fethe 7 chomá. Árán na bhíon is a cháide, tóga míid brisio
Bag na cholamh an sa I láir anad aclaíochta Dhún I gon bhuí in iarthar Dhún beag nach ar an teoring le tíreoin an sa an aimsir a fiabhsú an na ghoiríon le teacht amach faoi dheire agus gan mórán gaotha is séide. Má háisí séide tá sí séide ó thaobh na láimhe deise go dtí thaobh na láimhe clé agus sibse a féchant ar chóirsaí beag clog os ar góir amach so chumáda míid súil ar chóirsaí ama an sa ar chlé agus sin a féchant ar páirc nach comedy pointe áirithe bhí cléthe trí himpeist an ar a bhéon spástas na cailíní faoi ceardeag a bhí le immert Tráchtaire so bhí ar gimmert ar a barc seo agus mar a chéan sibh a bagáí de máiste déanta haimpil na cúlach marach sin níl cuasaí chódlana so ahrú taobh an sub a Muineachán a gimmert ón déobh dheis go dtíon déobh clé agus sin go féchant agus Dhún a gimmert ó thaobh na láimhe clé go dtí thaobh na láimhe deise. Nach réganis Muineachán gan éon áras a gimmert cléthe olmhór Tráchtaire a máireach gaantanas olmhór ticédi ó thuig de gnáth féin gach chunta ticédi de cléthe Ceannais ála ach ní mhór im líana an méid son daoine ó Muineachán ach go háire agus ardhacha gan éon áras a gcéire freastal ar an cléthe seo. So mar a dúirt mé réiteoir nua istigh Tráchtaire ón Murphy agus é réig na líróid a chahabhaisteach. Caitisteach aige agus an chiad doran feite ag fir Muineachán ach ag caite go tappa agus Dhún in is speisiad a tnú le tús a bhad níos láidir ná mar a bhí acu díreach cúpla seachtaí ó hena agus I ggéire bu eile a áil an chiad bua in ag Muineachán am líana tá Muineachán tá fíor den lína 15 na chuid is smú tá trúr chun tosaigh có tá fearháin tá mudan 15 agus tá gach fear eile do Muineachán taobhiste de sin is féidir le lads chiaí an puinte dúbalta a aimimsú cé gur lads ógaí a díreach 7 déag ar a bhéid ach tá sin bra ard agus aclaí agus ábalta tá sin is ag Marcus Anthony Magengasa ach le banistóir Dhún mar bhí mar rá agus héanana cethir feite an tatan se chuin bheith ceappa go bhfuil neart scórin de tachtúig siúd Tráchtaire inniuh. Dhún le tacht uairháin ar a lads faoi stúr Cearlésaí Tráchtaire tá sin is Danny O'Cooney. Danny O'Cooney sin captéin na fáin fágann si dí taig mac dá bhéad taig lurug begáín spás tá an chuocha séide ina aig be sé bhad níos deochar an 15 an lína 10 méidir sin a bhrisead an fointe dúbalta Tráchtaire taig Gír rud éigean de chrothú ach tá Muineachán siar go dainn tá gach ar a fearr seachas an trúr chun tosaigh inis taobhiste na 15 chéin tá sé feite uairháin eile I captéin na fáinna Danny O'Cooney tá Danny treis brise tríd Bertan tá sé fós a dálach bhí stólam peire brog an son fácha ar an talamh agus droch freab an son ó bhróg chuine éigent a bhróg héin na stólam a bhí ann tá sé inis ag fináin me gide chóil. Fináin an isle begáín spás taobhiste an dí a count sin titan begáín ísle agus díreach isteach lámh rion ó chuiglaigh. Rion amach agus an chiad íirecht do Muineachán an is sellbh chamád agus rud éigeanta éibrú thá gá nómad beagnach imethe ar an glog an sa tá sé fós acha dar ó fianaí trasnadí Seán McKinnon. Seán an is agus lads Muineachán a teach sós na páirce féidir ó brádaigh de séidir féidir me brise isteach an 15 an géadúir Tráchtaire do Muineachán. Tá lads Dhún an is se coolú agus tá sé dénta go maithacha cá sé tá siar ríist agus an is ag nó hé. Luke O'Callaghan an géadúir tras na fada le féidir ó brádaigh féidir me is ag an 15 Tá fér taobhiste mas féidir le fiocamach ceann bháin fiocamach inis an fear sin ná Luke O'Callaghan uairháin eile. Luke dír taobhiste an dahad an count sin a lúba ar clé ach bhfuil si ar an fóríd is tónm go bhfuil táhaid dead agus an ciad puinte fuite ag Luke O'Callaghan Tráchtaire inniuh. Ní dónm gur a bhéon scór ag Luke an nó dhearnach go bhfuil an dá ar an seala chéile be sé sásta sin bhfuil kick amach an son ó Cormac Macrossán a dain séireach go leor. Ach bailithe faoiire ag lads Dhún tá sé inis sé go sin ó Muireán á sin tras na chofada le Tomás Macaí a brise an lelína agus neart lads ar róthar tapig an son begurtha brise bhad níos tapúla ná sin mar tha lads Muineachán na coolú chu tapagus gur féidir tá sin is Tomás Macaí. Cín sibh an fearr breise háistigh róirí ó Gail Tráchtaire a gibhar a 8 an gíadúir níl sé feitige tá sé ag Mark Anthony Magengasa. Muineachán
den bhard stúrú ar chórsaí tá sé inis den giadúir ag Rúri ó Gael. Rúri trasa de MJ. Mac a bhard agus dún an gáil sásta sellh a chumád. Rud éigeanta ebrú ach tá 100 pointe ag Muineachán ón giad iirecht. Tá dainacht an son ag Muineachán gach fear beagnach te 40 as sé an job maach tá lads chun an gáil ábal a brise tríd ach an son haise de coolú an anna díirech a rocht tríd tá ar an isir an fear sin ná taig mac dá bhéad fágan sé agus titan sé mach san lába agus tá cadís genta ar ivre tríd Muineachán dara ó féinaí a gemma go mágadí seo trach nuna ten session topic agus te Muineachán topic tá sin is ag ó dógán de borca agus fear breise te bhstig an fear sin a lúco cella óháin ar tá lúco fiochan anna chain séireach trach nuna in jobh tá neir coscéim na tóga bhfuil sé tógach an talún níl cheap mar go meach beidir kick fíos an son ach na morca coscéim na tóca ag lúco cella bhfuil Muineachán anna chain séireach leis an rise an son coolín siad anna hapig I lé agus tá sé dochar do rún an gáil brise tríd tá sé níos ag ifri sé de rún an gáil Matthew féinaí tá siad faoi bhrú inis tá Muineachán a chur brú ar an dáhéamh den fórc ach dianta bhd níos fearr nó seo ag lads rún an gáil an is an deise chu brise tap géanamh más féidir leo. Cúla an son inis tá Danny O'Cooney. Danny, well, titan sé isteach daine Lord Park a anna chuid dus na Cluiche agus é sin dianta ge trach núna in jobh tá fir bega ta bhí stig den chuide smús an nada bhfuil an ceann ord chun dod isteach agus mar a bhí mé rá a hánaghach sin I séide isteach in aigeine lads a rún an gáil rud a cabhróid de Muineachán an sosa chiad leach an seansan is ag taigmach dá bhéad capá tá sé gír an lína bhrise tá spás aige ach ní hógan sin deis kick amachchansa dí dar O'Cooney captain na fórna Peile he faoiar in is ag mac engus tá mac engus ábal a scóinál ón dá chos óin slíocht tá sé leach caiitige cé eile bhí ann uaháin eile ach dara ó fíní tá dara ag immer cléthe únta nílach sé nuamad imethe mar chuig nuamad go léthe imethe díirech ar an glógan sa inún an gáil ach cad é mar thaispántas ó lán cholí Muineachán a go dtí se Muineachán a brise uaháin eile dún an gáil ag coolú níos fearr an uair seo ní mórrán lead saoire ta bhstig tá sé imethe as lábha lead uaháin eile an tháina cníireach mágur uair sa trach nóna ach tá annach chud brú Tráchtaire a pí as clasíocht an san ó chun an gáil tá siad a brise bhfuil ha míad dul ó héamh go taobh mar cluiche lead óige trach nóna ach ní de scóirna techt fós do rún an gáil fós a frachta sin giad count tá Muineachán imethe daine ríisteach tá fear do Muineachán sios ar an dalamh mar sin fear breise ag dún an gáil den cíad cúpla númad eile más féidir le in bontáiste a bhainte sin tá sé muidethe sios go uaháin eile farí ar canar ó gréafa inis tá fear Muineachán fós sios ar an dalamh tá Fibre na hóling is tólam tá an fear breise ag dún an gáil caiisiú ag an de chrothúas tá sé evan ó dofig inis evan ó dofig fógrathe stig déanach coolín sé uaháin eile cho fada le MJ Mac Award agus an isise Rúri ó Gael féidir le Rúri ó Gael éonar déanamh í féidir a si dul tríd an lábh briste tríd an isce das an son ná Tomás Maguí agus an cíad scóir feite aige a teach nóna dóún an gáil pointe in ag fointe in áíre bhí sé tastáil bhí fear breise acán í scóir fuite go hús an chléthe agus is tólam go bhfuil fear Muineachán bhfuil tá an réiteórún morfií teachtain is amach cho fada leis ach tá droch ortún sa de fearóg a Muineachán be gortha ahrú a dhéanamh stólam Beg tá ahrú le techt a droch gortún san do hóling fear Muineachán mar ó cinnte cé tá ann beidir ní dúco cealla hán Tá begáin in atáirú stig Lord Parkan vertibhre cehardéag achas tólan gúil gúling fear Muineachán imethe tá nó ó hé stólan Idir dhéanamh amach sé idir cóidéag nó ó hé gemacht agus is tólan gúil idir a fethe dóistig tá idir fethe trí ráite an sa ach cíam go bhfuil idir a fethe dó chuite Kelly tréis Tráchtaire borc do Muineachán san nó bach leis an duine há fógrún sa idir a fethe dó stig do Muineachán chuite Kelly nú Jacob O'Lone agus nó bocht ó hé imime den park droch ar tún son
don leadó. Dúnangáil an is techt ó bháin eile tá sé ag Tomás Maguí fear a bhór an pointe díirech an nómad bháin ó hen. Féidir leis sé dhéanamh ríist, is féidir leis na pointe aimsú tá roint fuitige im líana ach tá an deisian is ag sin ó méán á sin tógach an talún an son. Agus siniciúil go leor agus beag deis ag Dúnangáil. sé deochar tá na ghaoch picasós pí sin díirech in aig lads Dúnangáil an sa fág for é. Agus begáín caint an sa raisi tapig seanna deochar áil an aig na gaithe sin agus tá seansan is ag Danny O'Cooney. Danny O'Cooney treis buise tríd ó bháin eile seans faointe de Danny den giadúir Trachnóna é fachta aige go deas éasca an chiad faointe i techt ó chaptéin Dúnangáil. Well, tá Muineachán seáil suas dain golóir ach ag an am céanna tá lads Dúnangáil brise tríd go han éasca nóir is mín nó. Ord, Peile lads Dúnangáil, Peile lads Muineachán agus Peile lads Dúnangáil agus Peile lads Muineachán agus Peile lads Dúnangáil agus a teachtamach is faoihearre ibre trí do Dúnangáil sin Mark McCulley é Peile ag faoihearre agus é tógach an talún an ghaochan is piúcha sós ní cháró sé sin le cuasaí do Dúnangáil tá mar a bhí daoine ará cé gur chaileidir an aig Muineachán tá forbhór na seileadh go fiúin an aig na gaithe tá na scóirna acu chomá iad a bóchan den sa tá na ghaoch sin in is ag ládrú ní cháró sé sin na cuasaí duine bhór ceantas na pointe sin Tomás Maguí bhí sé ar níród chág sé é agus tá sé fácan is cho fada le fear eile bhór pointe Trachnóna aniu sin Danny O'Cooney iad ag immert istí go láid páirca ach a brise tríd agus an tactic sin a gobar do Dúnangáil Trachnóna tógach an talún an son tá fear Dúnangáil ráite an réiteóir go bhfuil sé sin denta go leithach ní an slú a baile an sár hógad is sin ach tá Niall Fanthorpe is captain Muineachán de sé ó ceant ein séireach isteach roiad an son ó captain Muineachán. Gír a fear Muineachán ála bhí taobh istigh ach idir an dorna bheith láidir agus an ghaoch láidir sin imthe i bhd amach huaig agus amach thar an líne. Néú me déag agus 23 second le dolan sa ar an glog sa chiadreacht Trachnóna an kick amach a techt das gairid an son di Rian Cúin. Rian Cúin faoi bhrú ha sé treis dolamach an déblína ach tá bontáiste fós le Dúnangáil. Tá Muineachán an is a brú sós agus a chum brú ar chosantóirí Dúnangáil. Well, ní mór an daoine á lorug do Dúnangáil cá sé kickáid. Ten sé fada go leor ach tá fear Muineachán an denta go hanamháin san na Muineachán brú maidach an son chur ar cosantóirí Dúnangáil agus tá Mícheál dúgáin de bórcan is le seileadh díocht hefn bud an fethe héan ar an cosí dhéis agus é sin imime haran trasná an dar íirecht do Muineachán agus an dar cheann chur haran trasná níd ceann amháin chutha amú ag an dá ar an Trachnóna seachas beidir an pás doran sin cúpla númad ó hen nadidir an féidir rá gur ceann ar fóríd a bhí an son. A cha siad annachráin Trachnóna cé go bhfuil na cinéadacha ag deacrú agus an ghaoch ag neartún sa in iarthar Dúnangáil. Kick amach ord ach kick amáil baidethe go deas éasca ag lads Muineachán. Fiachar an ghaoch sin ha sé sciúpa ag agus tá sé fachta go fearóna do díircha stig Cuite ó Ceallaigh leis an cos cré well baide cadé mar scór don árána pointe dúbalta rá siúd. Tastáil go géir an fearóna de tachtasteach díreach cúpla númad ó hen agus scór úntach feitig é siúd ach gan áras le taú na gaithe an son. Ceir faointe má se do Muineachán. Well, bhí ar pointe chun cai fiachar an ghaoch sin ó bháin é sciúpa amach tá berta Muineachán ann tá sé fuite ceannacha Alex McKinnock tá chuthisteach dain sé an son é seo brád ag chuthisteach aige seans do Muineachán hir an dán cad é mar athirú le cúpla númad an nuas Muineachán an is déanamh slad leis an ghaoch sin le cúpla númad agus cé eile a bhí ann an wondersó be tachtasteach uair bháin eile Cuite ó Ceallaigh ar i bárc le haimpel 5 númad agus pointe dúbalta agus cool feite ag a bheith anad well. Drochgar tú bhí ann de lads Muineachán ach
tá gealacha gur tháinig an fearseach an páirce fíochar an ghaoch sin uair bháin eile an líróid a coolú caiigh dúna gáil éigen dhéanamh leisna kicking amach seo tá brú maidide go techt ó Uladh Muineachán agus iad ag úsáid an buntáiste sin chomá is gur féidir tóga siar an son bhí Matthew McConnell ach íon sem agadúir tá Uladh Muineachán a coolú faoi dhearra well ba dad an cúpla númad brú sin a chuidir Cosantóirí chun an áil bhí anach denta agus tá níos mú denta agus tóram go raibh kick séir le bheith an ribh sin a ní ród fága síos ag Cluiche ó Ceallaigh so bhí buntáiste an nimmert agus raimíd siar tá fear chun an áil síos an son a bhfuil drochgartún ó nachhfuil dó siú tá naid mag bríirtí le sellh anamíd númad beag dún an áil a géar a gachúpla númad a hógant mar tá nach réach sin ri trééis ahrú le a cúpla númad a nóas agus tá sé trééis tá máiste dhéanamh choirigh sé go mór leis an pointe dúbalta ó Cluiche ó Ceallaigh agus níor choirigh sé an éair le cúlbáire a dhún an áil Tráchtaire Cormac na Crosáin agus faoi bhrú maiteach leis na kicking amach nó ró bhí sé fiú an na coolú sciúban éirí agus déanamh rudí éasca do Muineachán. Lein mac bríirtí mar sé Muineachán a déanamh cosan dúntaach an sa chu brú maiteach ar lads a lár páirce chomá ach déanta go maithaigh lads dún an gáil tá sé bailile có i ríist agus é an sellh mac dávéad chuir tras na chofáda le Evan ó Duffy. Cean ísle an son beidir ar an dalamh ag ruaí ó Gaelach scuilin ó an leis ó na mar a chuú réiteóir an léinmh. Tomás McGuí, well, cé gur teachta bhí an sa chiú cúpla númad agus bhí me táirt amach faoi is dólam an teachta is fear níos do rún an gáil ná sellh chamád a fracht an daran a leach mar in aig na gcuithe sin beáil ó díreach an chamád an scóir a chamád 10 sin más féidir ó. Taigmach dávéad a rís cho fada le finán McGillachó tóga chun talún ten sé tapig tá cúpla méidir tóga agus an doran fuite ag taigmach dávéad ó be sé sin dochar so ten sé beáin níos gurir den cúl ach tá Uladh Muineachán a stúrú lads chun an gáil amach chuir bháin ar seansanis ar thaobh ó ar thaobh mud an cosach ní ráidir gróá leis sé titim das ísisiú agus bailithe rion ó chuigla agus Muineachán ag gír brise tappa géana a bhór bháin eile nail fantarp well bhí deis ag nail dar na hairt a cúl níos lótha ní ráidir leis ach fíochar an dós lasrach sin é hós na páirce Cormac ó Ceallaigh an ciadíireach de Cormac ceanna aimsú agus é sin fachta ige chumá Cormac ó Ceallaigh leis an gcéad pointe go siúd agus cred é nó nach cred fós níl ceann curtha ar fóríd an sa Tráchtaire in nó na ngáil agus Muineachán I máirí réime an sa cool agus 5 fointe in aig rá fointe an sátá 3 nuaidéag agus 5 second fáca ar an glog well caiigh dún an gáil rud éigeanta dhéanamh chun cúpla scór breise áil agus an scóir chamád a bhadní sin ar sa do Muineachán beagnach gur hána ar neis ó 9 fointe síos ag le ham cúpla seachtaí ó hen ach níor dhéanamh éis sin agus tá na pointí fósa tacht by dad. An óir seo Cillian McConnell le pointe dúbalta ag úsáid a buntáiste na gaotha go hena fechtach agus pointe dúbalta ar a feite ag drám Muineachán agus 8 pointe a níos idir na fórna sin níos measa ná mar a bhí ag an am seo cúpla seachtaí ó hen agus an dáirann seo ag éimmart an aig na chéile an níród áir sin ó bháin eile níl sé gaibrú amach do chun an gáil tá sé caiite ó bháin eile agus tá sé Cluiche ó Ceallaigh Cluiche déanna sáir cluithe ó tháina séisteach. Alex McGinachta inis an ceann seo agus mé caint faoin na ceann ar fórír an ciad ceann curtha ar fórír de Alex agus má sé well má sé sin an ciad ceann curtha ar fórír Tráchtaire inniuh. Nis Cormac na Crosáin faoi bhrú maiteach ní lads rún an gáil rilí á lorug so ná bhí táirteach faoi mar tá sé anna ocar tá na réoch sin
Dúchar dáile leis chomáil sé anmha agus den géadú le tamil bhí fear ó lora an fear sin ná captéin na fórna Danny O'Cooney sin ná tastáil ó captéin ag buinte seo ag léthe táach buinte atere ach tá goich anna láidir ag Muineachán so déadthrá go bhfuil rudí chanáthú in san dar leach ach caithisiid frach a bhad níos congarí ná mar a háfuil láthir. Baile hinis ag Mark Anthony McGengus a níl Mark treis mórrán íana Tráchtaire in Neomhach tá sé dain séireach fangarí bheicisiú sa dar lecha. Mark a ríist. Muile his síos úr a bháin eile an gaptéin Danny O'Cooney. Is féad le Danny brise tríd más míon leis, ten sé leis an dorna nó seo. Agus Tomás McGuí tá pointe ag Tomás a héin. Tráchtaire na Neomh MJ McAward is. MJ gír rud éigen de chrothú, a sé tógach an talúnach go dleach mar íarn an réiteoir. Mark Anthony McGengus is úr a bháin eile cho fada le MJ McAward úr a bháin eile. Tá siad sásta dul tríd an lábha, tá siad sásta isteach sa chlog sa Tráchtaire na Neomh agus tá sé níos deochar ar a brise tríd lads Muineachán cad é mar heispántas. Go háide ón captéin an son nail fantorp Tráchtaire agus fíoch an lús lasrach agus iad a brise tríd cho tapig ach genta go háling an son tháinig an dornisteach ag Mark McGengus bhí sé sin a tastáil mar bhí Muineachán na brise go tapig an son agus bhí lads brise chuch an tosaigh chomá ach lámh Mark McGengus i tachtasteach a fuair sé sonc agus sonc fuite ag fear eile ó dhúnaáil chomá agus cárta buí feite cárta buí is tólam do Seán McKinnon ibre is seach do Muineachán nó beidir ibre a haon díag beidir gur Adam Borske bhí ann. Sé Adam Borske stólam tarmid Adam Borske péisce le cárta buí feite ag siú dain séireach go leor an son agus tógach an talamh stólam gur Mark McGuí na há sínta an son. Bhfuair sé sonc sa cheannas léir. Tá an clog fós a dálan sa so má chéan sibh an clog an sa chlé tá sé a rocht an trochanúmad ní réon stoppe leis mar sin cumáda míid súl an déimhlíne ag le ham das na cúpla númatí breise agus an son beag an cinenne ag ón ó marachú ag deire an lé. A rís má héimiid go dtíon 60 númad agus táid ar cóscóir a beag búteóir ón láinneomh beag an breise agus kickan na pinós agus tálíonn sé bhd níos minicí na mar a cheapá ag an levéil seo in óla agus levéil sínsir gan áras ní féidir bóchan tar féil óla ha mai ráda. Tá sin ó méán an is. Well, bhile Muineachán beidir cúpla pointe breise a chur leis rih le hamach caiisiad sellh aimimsúar dús tá sé inis gróí ó gcuil tá sé fácha ag Tomás McGuí a sé giad buinte do dhúnaáil Tráchtaire bheith ceann eile go deas hí rá faointe in ag pointe chun tosaigh credéanú ná cred ach Muineachán leis na scórna a lé ón beidir an 60 númad ar ra caiig dúnaáil rud éigeanta ebrú tá chuoch beidir a ligú an sa dí pointe áirithe. Ropanta mar dhearach siad i Conmhaigh. Tá sé níos ag Matthew McConnell. Tá Matthew tacht faoi bhrú tá cosanta ó lead Muineachán Tráchtaire dá chréite an nuair sin míhall ó dúgáinte Borcha sáir íirecht an son agus sellh feite ag lead Muineachán a ríis. Caithfidh tosathe dhúnaáil rud éigeanta dhéanamh chomá agus brúchar lead Muineachán ach ní héon bhrú dómhéh a ríist na cinéalacha an a réoch láidir sin baid níd se gobar in ag an dádrám bhí seansig Muineachán do cúil chomá níos luthach an réoch láidir is sciúbe na dí róide agus ach ag ebriúdómh das na pointí dúbalta gan éon áras dúnaáil bhfuil tú síos a ríist. Tá fir bhreise ag Muineachán haimpel ar an idir an 15 agus an 10. Bheadh sé anna jochar do dhúnaáil éon fointe dúbalta áil sa chiad leach seo tá sé inis ag as sin ó méán. Sin beáí spás a chóirach mas féidir leis aimimsú tá sé teach faoi bhrúach deanta go maithaige bhí mantas peláuscas a teachtasteach an sonach ní héanú choé as sin ó méán fágann sé go fáda le Mark McGengus é an ceann sin díireach ar chlé agus ar fóríil agus ar éon lá eile bheith sé sin imime thar an trasná is féidir le Mark iad a chur thar an trasná gan éon áras ach a ríis cínsibh an réich sin nearing de marad ag raibh súl de teáin ar sé gur imime sé thar an posta
Ráte an réiteoir go raibh sé ar chlé agus ar fór riad. Anis, rian ó Coiglaigh, a rian ciún go dtí seo Tráchtaire. Kick amach deas go leor, tacht ó lámh Peadar McGill Wharton nach tá sé bailithe ag lead chuúna ngáil. Anis, ag Evan ó Duffig le beganí spás ó sa chóir amach. Tá sé ar rúthar, ní féidir é stoppa an daran táire, an daran go fadra sin ó Muineachán, sin leis an íirecht agus ó Coiglaigh ag sábháil úntach an san. Sin ó Muineachán leis an íirecht. Tá an kick sé bronta chumá ag Muineachán, tuga topic well in our ear and each of the tacho topics come prod and kiad fe no ma ta should muile hishi is the tach 3 the law ta sha fosako ta shinish make Luke O'Calla Luke tach 3 but rather Luke scored it I'm shoe and saw riv a dead on the kiad and left agus a shin denta eg Luke and dara fuite eg Luke agus muintir I chealla a déanamh slád Tráchtaire tá cool pointe dóbalta agus rá fointe single ag Luke agus cuite ó cealla Tráchtaire inniu bhíbhar dóéag agus ihar a fethedó a déanamh slád an sa le 5 número 10 an nós agus ní léon stop leis mar tá Cormac faoi bhrú a ríis Cormac Macrossán a ríis an réocha sciobban na líróide agus a ríis ní ró buirte ag fear mór Cillian McKenna I lár buid hit sé go donna an son a ní dónam gur raibh mór an de bhrú ar an ná riire stónam gur raibh bertadal sós den níród ach troch titim an son cad é mar freab ag a bhar mór ach troch titim an son tá sé síinte an sa ar a dálamh agus tóga sé númad nó ród a cúna dé tá sé carcadóir agus tá brise in ándóing an sa cad é mar freab ó Cillian Ceanna. Tá bert híos is tólam go bhfuil Danny ó cúna híos chomá captéin chun ngáil bertacha le droch titim an son. Tá sé ócé thá ráite buchas mór dí so lena sé rá cad é mar freab nadidir bhfuil an réiteoir chan é sinna ghlacha mar kick séir nó an gahamíd san éire is tólam go gahamíd san éire ní acha mé héin mórrán mí cheart lei sin berthús san éirgó ní a bhéon brú nó éanú mar sin beg an líróid le cahabhisteach ag gón ó morachú na fearmhóra istigh níl sé bailithe go héasca tá sonc fuite faoi dheire sa Craobh an son ag Danny O'Cooney Danny O gwell captain tá na captaini a tastáil a gamanting mar seo an tainrod faoin an in mórrán ag lorug sellibh chun tosig agus má háisiad a lorug tá fear Muineachán a stracha as ag an am céan a kick áling ag deire an son thar ceann gachtain in ag na gaotha agus é bailithe ag Mark McCuddy níos cúdaíonn sé tá seo go cúnaí a ríist chuir tras na páirc ag édí as sin ó Muileáin sin ar an 15 an sa níl mór an tehistigh gro agus cúdaíonn sé go fada le canar ó gréfa canar ciún go leor go dtí seo fágann sé dí Mark McCuddy é caithfidh Mark an áiríre cúpla scórna breise a chrothú an sa más féidir leis níl pointe fuite ag dún an gáil le stócha beagnach chuig sé número 10 an is Caig mac dá bhéad an cos clé aige níl a sé naig na gaotha fágann sé go fada le Danny O'Cooney Danny inis leis an cos dheis bhfuil sé sin chun lúbaisteach tá an slú an sásta sin tá an réiteoir sásta sin chumá an dara fuite ag captéin na fórne agus an 100 pointe do dhún ngáil le beag na 7 número 10 credit nó ná cred héan an 8 in ag 3 pointe 8 buinte in aig na fórne an sá 3 número le dal mar a bhí mé rá bhí 9 buinte idir na fórne an nuair dhearnach go bhúldar le chéile agus beagnach gur tháinig dún an gáil a reis sa darna leach so déach an rud díreach ceann céanna Tarlú an sá Tráchtaire inniu bhachan táimig Muineachán scóir eile a ébrú más míó tá 3 número le dal ar an glogan sa ach beag neart an breise dhearing heimpel 5 número le chuirla sin bhí rá ghortú uair going Tráchtaire well ceap me go raibh Cillian McKenna ag gíire an deis sin a hógan an taon fóríil fuite ag Cillian so tá an ceart aige beidir é ágan lead a há an áit níos fearr tá Luke treis neart scóir an áil Tráchtaire inniu an count sin de titim dain séireach bhfuil sean san sa ag Peadar McGill Wharton fágann sé go fada
Cormhaigh ó Ceallaigh agus Cormhaigh leis an gabhain sin cuireadh thar an trasnán an dara faointe do Cormhaigh Tráchtaire in Jobh. Luke ó Ceallaigh leis an giad éireacht well tá Luke treis ráfaointe aimsú ach an count sin tisamí sin níor dhírig rún an ngáil hitse go fada Cormhaigh ó Ceallaigh agus an dara faointe fuite róisiúd Tráchtaire in Jobh fear machar a clóna. An count sin begánaí níos fuide tá réach an ligiún sa ach tá torra mar an ggéanam mar tá sé uairháin eile ag leads Muineachán caic dún an ngáil rud éigean de dhéanamh leis an kick amach sin níl sé gaibrú amach cho teachtanis tá Adam Bórsca leis an count sin a titim a bhadró ísl an son ní bheith sé ó hásta leis sin bhí an réach taú leis agus ceann éasca do Cormhaigh mo Crosán Cormhaigh fágann sé cho fada lena airhéine tá dún an ngáil inis ag teachsós na páirce tappa go leor ach tá leads Muineachán a tacht leo má seall Danny O'Cooney uairháin eile is dúrú cuasaí chun tosaigh chun cúil agus a láir páirce tá sé sú fear amháin isteach a sú an dara air isteach déanta bhd níos fearr ag an dara air a chuig an count sin thar an chólaigh agus kick séir eile brunta an do chaptéin a rún an ngáil. Really an príomh air a tha seasamh amach do rún an ngáil sa chiad leach seo tá sé tastáil tá sé géire gombeach an scóir sin cho cóngrach agus gur féidir tar 9 buinte idir na fóna bhí an tá leis an son nach tá sé ag gaiidir go mar leis na kickin amach chomá tá sé níosúir bháin eile ag Mark McKingsa. Mark is cai sé rud éigean de chrothú bú sé héna cethir an tatan se caite níd éonrad feite ag Tráchtaire in Jobh ach fágann sé go fada le Rory O'Gilly. Dún an ngáil inis agus leads Muineachán a rís gach ile ceanna có tá 14 seachas an trúr go gá frach an tosaigh agus fiúháin an trúir sin tá sé de géire i techt siarach ní féidir leo tá sé inis ag éhan ó dofig. Ba bhráil ó scóir bháin eile tá 2 second fáca ar gan ná áman sa ach be dhearing go bhfuil haimpir ceannú 5 númad le techt má tá númad í breise le techt dear mé libh chatta ann dún an ngáil inis techt tá nach éach sin an láide go leor tá sé fáca chumá ag éhan ó dofig is gur féidir leis agus déanta go maithaige bhris sé tríd ach an áiríide beidir go raibh seans níos fearige am rud ag gur chuis sé roiige héin ach dún an ngáil sásta sé raibh chamád an captain a rís Danny O'Cooney cho fadan is le taigmach dá bhéad taig agus leads lá páirce rún an ngáil an áiríire ciún go leor Tráchtaire in Jobh. Tá más mo gaí fág go dtí Mark uairháin eile Mark ag an dahad as dúrú go hana effectach Tráchtaire in Jobh ag dara ó fianaí beag 3 númad breise ann agus seansan is tach an ceann Danny O'Cooney Danny leis an ceann sin which sí chun fáisteach tá captéin na fórne le pointe óháin eile 3 fointe ag captéin na fórne agus mórracha maidir a rún an ngáil cámeachsibh Tráchtaire in Jobh cad é mar heispántas ón bhearmór Tráchtaire. Círíonn sé sin go bhfuil díreach 8 buinte idir na fórne sin níos lúm ná mar a bhí cúpla seachtainna ó hin ach tá seans ag Muineachán dulchan ceann dhéanamh tá 3 númad fáca in san dara leach seo le an breis sa chiad leach seo agus sa tachan ceannta Mícheál Ó Dúgáin de Búrca tá spás oscailt amach os a chóir an roiise agus cúl feite ag Mícheál Ó Dúgáin de Búrca. Díreach nuair a bhí tú ceappa go raibh seans éigean ag dún an ngáil beidir sa dara leach seo cad é mar ruthar ag gibhar a chuig Muineachán beagnach gur hit sé amachchas a lába lean sé raig leis agus chuig sé faoi chosa Cormhaigh mo Crosán isteach sa chúl dóná ina ceire faointe agus níl mar críocht an sa fós tá cúpla númad fós atáil agus a rís tá sé buite ag na fir I mán agus I gnorum. Cilíonn McKenna trasan na páirce ceann sciupaí ag an ghaíúr bháin eile Adam Bórsca is ceann mór áir tá sé chun titim ní le fear amháin istigh do Muineachán an féidir sé bharú ní féidir stúrtha go hana chlichte an son ag Tomás McGuí I ngach carn den fág Tráchtaire in Jobh. Bhí sé mar lán choulaí an son lán tosaí cúpa númad roimh sin dénta go má go deas chlichte aige chomá agus chuir sé haris ceann Alex McGinnachta agus buochas le dia do uinter rún an ngáil tá sé imethe ar fórír. Cormhaigh mo Crosán inis
Well, tá beag nach gach ile kick amach caite ag dún an gáil in san Ceallaigh an féidir ó ceann bhána aimsú. Ní féidir lo, tá sé badathe, well, an táin son le Cillian McKenna. Bhí sé le bhadathe ige, ha deisige inis an ráfuointe ólach a ríist ceann curtha fóríd. Fear mór ha bra obalta na kicking amach sinna aimsú a rácheann curtha fóríd ag gnám céanna ag Cillian McKenna agus ní mór an curtha fóríd by da Tráchtaire in Jobh. Cormac McCrossan imime tras na porca sásta sú Rhaint ama isteach a ríist tá an adóg sa bhéad a stólam an son ag ón ó mar a chu réiteoir in léin Jobh. A níl se chun í héad fós. Tá tactic difriúil a ebrú ag dún an gáil níos. Tá siad imime amach ís na tablíne agus tá lads a ruch isteach an spás. Tá sé coithe mór agus áil bhfuil sé baile chun uair se tá tactic nua có faoiare agus d'oibre sé rón uair sin. Bhí sé baile ag rúirí ó gcuil agus tá seans ag dún an gáil. Béidir puinte a aimsú tá fear breis an sámáin sé dé tá sé fachta go. Sin Tomás McCuí tá puinte ag Tomás. Tá sé tréis bes a chúlathe agus na tosathe agus a ngacháid ar a barc sin Tráchtaire inniu ba bhráid eis puinte bháin ó sin ó méile an inis fáca ag Mark McKengasa. Mark an féidir a siúdra ag an de chrathú, chun sé trasna cho fada. Le, ní mar ó cinnte céhan son, sin evan ó dofi. Arastí Mark, well, ní mór an am a fáca ag Mark an son, cá sé rud a chrathú go tapig. Ach a ríis cétá leis ach dara ó fianní, chun sé thar ceann gachtain bhfuil scóirín des feit an son rih le ham tá ag fear mór bún an gáil agus má se fágtar an sa le 5 fointe ag dún an gáil agus ráchúil agus 9 buinte ag Muineachán bhí an réich leo ach an áiríre sin bearna olmhór le líana. 10 buinte idir na fórna bhí 9 buinte idir na fórna seo cúpla seachtaí in san trá ach beagnach gur tháinig dún an gáil aráist. Beag an gaoch sin leo sa Darailach tá siad go mág maintir chun an gáil tucha siad a ríist mar sin fannaí ling ná teigi in éonáid tá ana chuid le techt sa Darailach. Fear sin ná Luke ó cealla uorháin eile. Luke dír taobhiste an dachad an count sin a lúba clé ach bhuiil siam a thar an fóríd is tónm go bhfuil tábhaid dead agus an ciad puinte fuite ag í féidir a si dul tríd an lábh briste tríd an is go deas an son ná Tomás McCuí agus an ciad scóir feite aige a Tráchtaire náil agus tá Míhall dúgáin de borca níos le seileh dírt hefn bud an fethe héan ar an cosí dhéis agus é sin imime har an tras ná an dar íle chuilte ó cealla leis an cos cré well baite cadé mar scór gan árán a puinte dúbalta róisiúd. Alex McKinnachta chuthisteach dain sé an son is ó brád ag chuthisteach ige seans do Muineachán hir an dán cadé mar leis ach fíoch an dós lasrach sin é hós na porca Cormac ó cealla is an ciadíireach de Cormac ceanna aimsú agus é sin fachta ige chuma Cormac ó cealla cúpla seachtaí ó hen ach níor dhéanamh éis sin agus tá na puintí fós a tach by dad. An óir seo Cillian McKenna le puinte dúbalta an táire an daran go fadra á sin ó mhéile an sin leis an íirecht agus ó chuignig a sábháil úntach an son. Sa chiaadach seo agus sa tach an cainte Míhall dúgáin de borca tá spás oscailte amach ó sa chóir an ráise agus cúl feite ag Míhall
Well, a chuir gael tá fáidir over eis an sadí dún ngáil bearna olmhór idir na fórne Tráchtaire achan ghaoch sin a taú go mór dún ngáil in san Darlach a cúig faointe ag dún ngáil agus dónaí ag Muineachán cad é mar heispántas an son leis an ghaoch in san chiad a lech Tráchtaire a cúil agus pointe dúbalta teachta ón anad cuite ó Ceallaigh a tháinig isteachta nó ó hé ta bhí stigta denú mod cúlaigh Alex McKinnachta agus pointe ó Luke ó Ceallaigh Cormac ó Ceallaigh agus Micheál ó Dógáin de Borca ach cad é mar heispánta so chaptéin Róna ngáil Tráchtaire Danny ó Cúnaí ceir fointe fuite go siúd agus pointe bháin ag Tomás McCoy be go bhd níos múna sin a testáil bhtha in san Darlach seo mar a bhí me rá bhí 9 pointe idir na fórne seo cúpla seachtaí ó hin tháinig dún ngáil arás níor chaidir ach le rá fointe sa deire so thaidir trúla taispántas mar an ggéana. So roint ahrathe an son, Cluiche ceann bháin ibre fethe seacht Finn Gillespie de Róna ngáil istigh do Rory ó Gill stólam. Agus mátá éon ahra eile deir méidh agus an cluiche a dul aráig. So Finn Gillespie ibre fethe seacht istigh do Róna ngáil. Seansnis ag MJ Mac Award an réich leis ach an ceann sin a dul ar dheis agus ar fóríl tá an ciad ceann curtha ar fóríl ag siú dír rá cheann curtha ar fóríl dá Róna ngáil go dtí seo Tráchtaire inniuh agus inis na feibanna bhí Cormac Macrosán a meisiad ag rian ó chuiglaigh in aig na gaotha sin. Tá lads Muineachán ruchaisteach sa Spórt tá tactic beidir níos fearr a chu ná mar a bhí ag dún ngáil ten sé fada go leor. Rihann sé an 15 Tá Berto Róna ngáil a frachánach I mean sé ón Mertico agus seansan is a tacho fada le Mantas Palauskas ach caidan Mantas móra agus dún ngáil in is a brise trí tá deithnúr an sa Lord Parka a dul chun ceang tá siad máil go leor a dul chun ceang brisin Muineachán go hana tapig ach ní dún ngáil á dhéana sin tá sé fear dain séireach an is Mark Mac agus a héanana cahar ag Mark Mac agus a seachtain ó hen ní réonad fuite ag go fóil tá sé faoi bhrú maite chun ceang sin chun titim mu sé titim dain séireach tá raban se ón dálamh agus an 5 pointe a fuite ag Mark Tráchtaire an slú baide breásásta lei sin tá takeíocht úntach ag dún ngáil daoine seasamh I ngacháid thós taobhrom agus taobhhíorím agus síos ar an déobhlíne agus mór haimpel na páirce slú olmhór baide isteach an áíre ní an áit mór goróir don slú a hánsá a Tráchtaire inniuh. Briste síos ag fear Muineachán uair bháin eile ní lads dún ngáil sásta dul síos agus sinna fiúcha sós beidir go raibh an ceart agus sin ó muidón a héana chroma an uair sin nach níor dhéon bailithe is ag Adam Borske. Tá pointe tá cárta buí feite ag Adam Tráchtaire inniuh caithe sé bheith comhairteach fear a bhí ana háchtach stigad Lord buí Cillian McKionna leis an níróid in is fear mór chur trasna go fadar a Cormac ó Ceallaigh rá faointe a fuite ag Cormac sa chiad leach be sé bhd níos deachara a ró éonrad a aimsúin sa in san Darlach leis tá a gaí a cumad a stúr air tá marcáil díana a dhéanamh ag lads dún ngáil tá haimpel cúigur ó Muineachán na fracha stig sa bhosca tá sé níis ag a fear mór Cillian McKionna tá gá ceann curtha ar fóríl ag Cillian ach ní an ceann sin curtha ar fóríl ar an tríú íireacht é fuite ag Cillian agus pointe acu pointe in aig na gaotha rudatha bhd níos deachara fuite ag a bhar mór Cormac Macrosán be cuasaí níos éasca ró in san Darlach seo ach fós muintir Róna ngáil ní mór an séir tá fear bháin séir Danny ó Cúnaí más féidir leis é a bhailiú tá sé chuirtha amach chuige ach ribhe bhí taid Mac Dávéad ag bailithe ag Mac Dávéad ach é caiitige ar an spotta agus cheap daoine go meach dún ngáil a techt amach go splóidir chun sa Darlach ach ní sin a tarlú tá Muineachán brasásta be siad brasásta sellbh chamáil chomá Cillian McKionna uair bháin eile sásta a dul tríd na lábh an sa fuite Cormac ó Ceallaigh Cormac ar an lína datha tá sé brúte siar go míad leith a stólam bhí sé lábh Matthew McConnell le stólam a bhí an son a thóg chun talún é dianta go má Cormac ó Ceallaigh agus seans do Muineachán raibh siad tapig más féidir ó mar tá íireacht do chreite deachar in aig na gaotha an sa tá sé ag Alex McKinnachta well míúilta bheith chaann do rud ag gur féidir leis an ceann seo aimsúach beár leis duine éiginnta áil hách an roch agus an duine sin fuite ige
agus náart spás acu tá sé fuitige ríist Alex McGinnachta an iireach sin a bhadní sé go agus an Muineachán leis an dara fointe in aig na gaithe an sa dara leach díreach pointúháin fuite ag dún an áil sa dara leach an áíir tar a bhadní smú a níos tá sé de brise go tapig agus tá an kick amach tapig tá rád ag an de tastáil ó chun an áil agus tá ag an tastáil go tapig an fear breisiústig Finn McAlespi leis an ceann sin iireachtáling ón anna a há díreach tréisteach an páirca cúignú a dimehan sa insan dar le ráfuinte an taobh ach caiigh dún an áil a bhadní smúd sin a dhéanamh den giadúir tá bagáín brú teachtartha bhí kick amach tapig ó Cormac má crosán náart spásacha is féidir le Cormac bút a thart an líróid sin agus an bút fuitige an fear fuitige agus dún an áil a tacht uairháin eile an captéin na ceir fuinte Gadisha, Danny O'Maccooney, Daniel Laura Cole, which are on all, Tashes, Sorte and son, Ege ach, Gohunta and son, Reno, Quigley, agus Corrahan Trasnon on Cuigu Fuinte, Fuite, Egan Captain Trachnona and Yovagus Cade, Mar Hashbontas, Tashbontas, Einerach, Wig Sud, Instant Clehe, Shaw, Dentamachama, Agrino, Quigley, Bader, Gresham Cartig, Danny, Eshinachur, Ishino, Kurt Trasna on Hood. Kick amach a tacht ó Rio Quigley and kicking amach go fada leis an dahad a cúig a sé bailithe faoihearra ag dún an áil cad é mar chaibhanta sin i lár páirc an sondas na kicking amach ach mar a hála sa chiad lech an aig na gaithe sin níla gaiirí go róbáid leis na cúlbáide agus dún an áil a tacht leis seileh acu ag MJ McAward MJ le ceann curtha ar fórí Gadisha ba bhrá leis pointe aimsú tá spás aige díoch tebh mud an féhéin leis an coséis agus an céad fointe fuite ag MJ 3 fointe inis ag dún an áil insan dara leach seo agus iad chum tosig sa dara leach ach díreach le pointúháin tá bhad níos mó ná sin ag tastáil uatha dó naigrí cúig fointe a bhí ann ag le hán inis by dad 8 pointe idir na fórne. Tháinig dún an áil arás ó 9 pointe síos agus beagnach gur bhódar an nóir hena in aig Muineachán is féidir leo é dhéanamh agus tá sa gatainna sin Evan ó dofig le bhfuil droch son chun son imethe I bhádró chun tosig Finn Gillespie ach mas féidir le dún an áil é seo bhhailú agus doristeach tapig tá sé dain séireach mar tá cúlbáide mo hon gúil an áil mac bríortíine is techt is an doran fága cho fada le Mark McGingus is dólam Mark an sa róhir tá sé géir brise tríd an dahad ní Mark táin sin Evan ó dofig leis an íireach ach droch íirecht ó Evan leis an ghaí an ciad íireach ó siúd agus an ciad íireach chura I bhad ar fóríl agus ar héab na lábh deise Rian ó Quigley, well, mar rud ag gur banistóir Muineachán Joe buile bhí anam I ring le Rian a chuid am ó hógant leis seo go móras gur féidir chomáine sin caiisiad lads áil a roch ach tá lads a roch agus tá cosantúntaach a dhéanamh orthe le lads dún an áil tá sé briste síos agus faoihearra tá sé bailithe ag Muineachán rá kick amach caiiteach faoihearra faoisimh acu agus Muineachán in is sé tach an ceinn an captéin Nilo Plantor tacht chun tosig cad é mar lós atá ag go bhharróg sin fáganse go dtí cuite ó Ceallaigh cad é mar arónna a bhí buite tháina sé isteach le denúmad agus tá cúig fointe fuitige san omláin banin sé ríiste tá cúil fuitige an féidir is ceanna lá tá sé sásta leis an darn tá sé sásta leis an buinte cúil pointe dúbalta agus pointe fuite ag go bhharrónna cuite ó Ceallaigh sé fointe san omláin dún an áil inis ten siad go tapig a ríis tá an captéin ann uairháin eile Danny O'Cooney a bhailíonna atá séiristig I lár páirc a sé dain go tapig sa chléise Alex McGinnachta ag géire brú a chortha ach an áíre dún an áil caiisiad brise dhéanamh a bhad níos tapúda ná sin ach tá lads Muineachán idir an sár íireach leis an gosans na tosa agus céile a cuite ó Ceallaigh ann uairháin eile tachan ceann an sa Mícheál ó dúgáin de Búrca tá pointe ag Mícheál fágann sé go fada le Sean McKinney tá chuirn siar uairháin eile tá náart ó chun an áil siarach ní féidir le aon duine iad a stop an híireach seo a tacht bhfuil sé sin craing stónam go bhfuil si dul ar clé agus ar fóraí begánaí cainte ar clé agus ar fóraí an son níl Muineachán róthástar sin ach bhí an sé uairháin eile chu sé an posta dhéing an gcuoch ag sciúba nílí roide agus ráite an réitóir sin an duine táchtaí go bhfuil sé sin imethe ar chlé agus ar fóraíd sin íireach de techt ó Adam Bórsca is tólam an chiad íireach de Adam agus an íireach sin béidir imethe ar an bosta ach pérodé tá sé ráite an réitóir go raibh sé imethe ar fóraíl Cormac McCrossán
Right sé tapig óra bháin ar a tense ísir níor chrom fear chun an áil ach tá sé acha go fóil brú maite go techt ar ó sin ó muile nach dhéon sé go má agus chuann sé reistí evan ó dofig óra bháin eile in is trí techt tríd lá tá Conor ó Gréfa. Conor, chofada leis an gapte in Danny O'Cooney. Cadé mar cléthe bhíige, cadé mar fast with she mar begáin in Uladh. Tá sí Anna chróga an son bhí Cormac McKeonna a tháinig trasan leis an doran cinúnach agus cosint in chiad sco ag a bhharóg. Féile mó brád ag níach mar mórán de féile ach cíimiad in isise leis se leh ní róide. Denta go maithaige agus chutha má chofada le Luke O'Calla, trasantí Luke. A nisise róthar uairháin eile. Tá Luke O'Calla, tá fointe fuite aige. Denta go má aige, beag tógad chun talún fáca ag dtíon ibre trí dara ó féine agus cadé mar fointe ó dara ó faoiní Tráthnúna in Neomh agus cafará cadé mar chluthe cosanta ón bhharóg sin Tráthnúna pointe fuitige ach ribhe seo tha sé déanamh marcáid an chuide smú ar na Mark Mac Engasa agus ní nach pointe fuite ag Mark ní bhfuair sé scóir bis a chiad leach. Drá kick amach an sa agus sean spéad a Muineachán. Alex a teach tríd, Alex McGinnachta le kick bhfuil sé tógachan talún go míad bheach tá sé an raibh sé stig sa bosca níl mé ro chinnta stólam gur háir sé dírecht hebh moia. Alex McGinnachta bhí sé sin dain séireach bhalig sé an kick amach garid sin an ní a bhéon chulbáir is stig tógachan talún é nadarcad a há ón ó marachúchan rá an sa le fear dún an áil. Carta buí béidir an fear sin ná Matthew McConnell tá carta fuite aige, carta buí. Agus hála sé dírecht hebh mud in Moscow well an cinnig ceart tócha ag Matthew an anna chud srite mar bhí sé sin anna chain séireach agus dá mar rud é gur raibh cúil fachta ag Muineachán an son détá rá gur deir an chluthe bhí ann. Seansan is ag Alex McGinnachta an dara fointe a ainsú ón kitóg Tráthnúna ceann curtha fóríige a dhá cheann curtha thar an trasnáin ag a siúd. Dó a cethir déag go dtí 9 buinte an Sathairn an áil tá 8 núma déag agus saimpel 25 second fáca ar an glóg ach níl éon húsar nó níl an clog a stoppe. So beag an breise curtha is sin. Fuite ag lads Muineachán uairháin eile. Sean McKinnon cadé mar heispánta so lads Muineachán Tráthnúna in Neomh agus iad a gimmart as bada. Trasna cho fada le Mícheál ó Dúgáin de Búrca. Mícheál a háid déanamh anna chuid róircha Sos Tríd Lárna Párca Tráthnúna tá siad bra aclaí fuirin Muineachán seo. Teachtanis tá Padar McGill Bhórta. Ní réon fointe fuitige fágan sé de airtha gá fointe fuitige. Sin Luke O'Calla agus sin an tríú fointe fuite ag Luke O'Calla Tráthnúna in Neomh. Cadé mar obair háidénta ag Luke an le cúig númad a nós a crothú anna chuid feibanna de chosantóirí rún an áil. An muirte sios a Cormac McCrossán cá sé dul tapig leis na ceangse. Tá ceithre stigad lár Párca do rún an áil. Tá fear amháin go thomnáin é sé an cá sé fio go má sé dénta ag agus dénta ag go má an fear sin ná taigh mac dábhéad taigan is sé róthir lead Muineachán na coolú. Tá sé fág agus tá soncáir feite ag MJ McAward. Imrómíidir raig tá sé caite aige ach tucamíidir eis don sunk sin a bhór sé sa ceann díreach cúpla an númad ó hin agus lads dún an áil an is agus seans ag Mark Mac Engasa is seo chur béidir an trasnáin tá athrú a teach chomá ifre déad a ifre dó dhéag píonn sé sin go bhfuil osín ó Muileán ag teacht an Bárc agus Luas Cunne is tólam. sé Louis Cunne ag teacht ar a Bárc bhí sé anamnathe ag a túsach athrú déanach an son ní dólam gur aibrig na hatharthe déanach sin do rún an áil in éon slí réach ar Tráthnúna in Neomh agus dara ó heair. Fear a bhí gimmart go húntaach an léana nadidir cén fáin á sé tasnú ceap na hengur sé beidir gorta a níos faoiare a teacht chun Párca agus Evan ó Dofig ag imeacht ón Bárc ceann curthair farú ag Evan agus dara ó heair tréis teacht chun Párca dara a bhór trí fointe seachtain ó hen pointe dúbalta agus kick séir chomá nadidir cén fáin nach reise tasnú ach tá sé is stig in is beidir go sé ró dhéanach aon dhéanamh tá cárta buí fuite ag duine éigent an son taobh stig chomá beidir bertacha an son do rún an áil agus Muineachán. Ní mé cinnte céhí an beidir Niall McBrearty agus Cuilte ó Ceallaigh a bhí ann ach ní mé héanró cinnte bhí mar féchant ar rudaí eile tá seansan is ag Mark Mac Engasa pointe dúbalta tá an réach aige tá an réach is séidir go láidir uair amháin eile héanana cethir feite ag Mac le banistóir ar an sinseach rún an áil leis an iirecht sa ní leach pointe amháin fuite aige go dtí seo
sin hyper 2 meter amach an goal which she chun tit an hand trasna Craobh mar score ag Mark Angus Trachnúna 3 pointe inis an omláin fuitige siúd agus an pointe dúbalta Craobh mar score ag a bhar óg. Rian ó Cuglig cuasaí muilethe síos ige Anna Fichte Caithfidh Dúnagáil an ceann seo bhóchan caiisiú cúpla cúla áil tá 5 núma 10 agus písa fáca níos múna leachtain dar a leach seo fósta dálaach na firmhóra an son istigil á búil do Muineachán bóchan teir go deas éasca óramháin eile. Sin Padar McGill of Orton le Sheriff. Far mór eile is Cillian McKenna. Tá na lads ó Muineachán I bhfad níos mó istigil á buid tá sé sin taú go mór ó go háirid as na kickin amach sin atá cócenúnach sin Trachnúna inniu bh tacht tríd inis Adam Bórske fágann sé go dtí hifar 3 Alex McGinnachta ach drochaíocht an son ó agus hácheann inis curtha fóríre ag siúd bhí sin ag na gaithe an cosclé ach in áíre tá sé de ceart an count sin a chur an trasná an ráchúil agus ceir faointe 10 buinte in san omláin idir na fórne seo anna chuid le déanamh ag Dúnagáil tá sé a bhad níos éascadómh na kickinna amach sinna aimimsú tá siad cúlathe go mór Muineachán níl siad a gíre éon chúl a ghaile bheith sé anna jochar do Dúnagáil 10 buinte a aimimsú faoin drá seo ach leis an fear seo tá seile bheige inis Mark Angus agus ó heithir istigh chomá há seans acu a tachtan is há seans wed há kick fighte nadidir an timpiste san is dóm timpiste bhí annach hí na cosa tóca ó Finn Gillespie an son a bhí istigh ar cúil tá bóta le chaite ag fear Muineachán chomá agus tá réitóir óan ó Mórlachú chun labhairt leis an so is dóm go raibh sé díreach taobh mó den bhosca tá cárta buí fuite ag fear Muineachán tá neartas na cártaí buí tacht agus is dólam gur kick pinóis le gabhann sé kick pinóis do Dúnagáil hí na cúla tastáil nadidir an timpiste bhíon son le Cormac McKenna ifir a dó do Muineachán ach tá cárta buí fuitige agus tá kick pinóis fácha ag Mark Anthony McAngus. Well, bhí mar ágamach an fear seo dain séireach gin dara ó fíní sór job in san chiad leach agus bhuair sé point an sásta dara leach ach déanamh díháin is bhuair sé héna cethir an tacht an sicáte agus má aimse an cúil seo beag héna 3 fuitige agus détá rá go mai seans an son ag Dúnagáil. Mark McAngus in ag rian ó Cuglig do Muineachán. Well, chuiristeach bhí an tá leis ní raibh sé tóga go róháige tóga sé an ceann sin cúil fuite ag Mark Angus é sinna tastáil go géir héana déag in ag 2 tá 2 agus 3 second fáca ar an glog beag ann breise curtha le sin chomá cúpla númad de breise curtha le sin éing 3 númad ag curtha amach go deasca í an taobhlína ach an bhaocha sciúba í agus imacht ó lábha Padar McGill Wharton beag ónad eile le tachtasteach an sa ifir a fethe cear Jonah Cannon a bhór pointe seachtain ó hen a tachtasteach a MJ McAwar dimmer MJ McAwar nniu bhór sé pointe chuir sé ceann ar fórí éisian imid an fórc agus roiimid ar eis go dtíon cluiche Dúnagáil le Sheriff. Tá na firónad goléiristigh tá na firónad sin magadóir ha ráile chomá agus fir chun tosaigh tá sé sin chun tiisim a bhádró ísir beagna gur hit sé amach a smacht ó chuiglaí ach tá sé aige tá brú a Tráchtaire brú maite go tacht mací óramháin eile cad é mar ingad a háig go bhardóg seo ach tá inad chomá ag captéin Muineachán sin nail fantóir betecht óramháin eile fágann sé dí dara ó fiine cad é mar chosantóirí a bhfuil 3 agus a 4 dá Muineachán Trachnúna inniu agus cad é mar heispántas ón bhar seo fear onad credinú ná cred héna 3 feite ag cuite ó cealla tagann sé isteach ins na cúlathe agus déanana sé sáir ópar an son na tachan ceing anis tá mantas is dólam mantas Polauskas fágann sé go dtí Adam Bórske agus an ceann sin chutha ar chlé agus ar fórír an dara ceann chutha ar fórír ag Adam na ní bheith sé héan ó hásta na heispántas go dtí seo Trachnúna inniu
Sóróbar dianta ag lads Muineachán ag ngach áit eile gan éon áras. Sa Conmhaigh cross an a rís má go leor leis an kickamach sin agus chuirse go fada le Berto Muineachán a credinú ná cred. Captain chuúna á leis an dorn agus feinúna á le tá si de tacht tríd a ríist. Canar ó gríofa fágan se go dtí Mark McAingus é Mark éireach an háfuinte áil ach roimid a reis. De chic séir sa níana sé ein difriocht do mar rud gur chuise sin han trasná nú ná chuig tá. Anam le tógan an so. Fearchún an áil, well, ní sé sin a tastáil bhua se go buinte seoit an cléthe córta. Dómh, fuite, ag dún an áil an son agus is tólam gur chuig an íireach sin haar an trasná an chó más so lads. Ó heir díireach treis tach an párca agus é díireach imethe ón bar cúpla númad in níag sin imróir úntach an lad óg sin dara ó heir. Níor thosaigh sé agus cailann siad seilbh dá bhár. Well, nada cécho cinúnach is a bheith sé sin in scéal na himthreach a stólan go se ana cinúnach an áíire Adam Bórst do bhfuil fin rá. Ní bheith sé héon hása le cuasaí Tráchtaire na níl gá ceann chutha ar fóríige. Ní mórrán dentage ach imróúntaach agus an fearrá teachtaisteach ná mac a tréinear Harry mac a tréinear idir fethe cethir do Muineachán istigh Tráchtaire na seansanis ag rion ó chuigleigh. Tá sé cuiste síos ach céile ach a bhar mór Cilíonn McKionnaid in a sár obair an son Peile ag curtha go dtí Lúco Ceallaigh tá an bheirt go siúd a déanamh an de más Tráchtaire cad é mar feas agus cad é mar feas Christian san ach ne chaite ag lead Muineachán tá sé de techt a ríist droch íireach de teachtó macinachta ach fanna sí ar a bar Peile ag dún an áil faoi dhearra cad é mar feas an son agus cad é mar imróir an lead seo Lúco Ceallaigh ifir a dóíag do Muineachán tá sé coolú chomá tá sé déanamh sár obair ag ngach cairn den fárc Tráchtaire dún an áil a teacht tá cool a tastáil ceapá faoin drásá Lewis Cunne agus an ceann sin a chuirteach ísio aige be sé duchar bóchantáil chaptéin Muineachán ach tá sé captéin eile ó cúnaí a teachtaisteach curra faoi bhrú stop ar an líne ach cúil fuite ag céile ach Mark McAingus an dara chúil fuite ag Mark tá rud ag na tarlú ar a déobh eile den fórc chomá tá gachar de tarlú a níos tá fearchún an áil híos ar a barc Niall McBrearty tá ráite ag na lads an déobhína go bhfuair sé sunk ó ar Muineachán chomá so roimid ó héamháin den barc go dtí an taobh eile tá fear sínt an sa ar a dalamh a Niall McBrearty is tólam á daoine rá go raibh ifir a cúig do Muineachán mícheál ó dúgáin de búrca treis rud éigean dhéana leis ní acha mé héine ní acha an camera ach tá sé feice ag rointaín an sa so roigan réiteoir a labhairt leis na férs na cótaí bána agus is tólan go bhfuil sé feice acha so seans go méid cárta deire go teacht a lads Muineachán well gá númad ó hen cheapamar go raibh deire amach le dún an áil ach rudaí aithrithe úr ó bháin eile tá 7 númad agus 23 second fága ar an glog an sa beg cúpla númad breis a curtha de sin chomá tá réiteoir labhairt níthe tá sé labhairt le réon ruáin tá cárta buífuite ag réon agus ag second now cárta buífuite ag réon agus ag Alex McGinachta stólam agus bhfuil an réiteoir chun labhairt faoi dhearra le mícheál ó dúgáin de búrca tá sé tá dain sé an sa do bhíá tá cárta dearad fáite ag mícheál ó dúgáin de búrca bhfuil ní man leit sin éiscint an rud chluisim ná go bhfuil gur thug sé sunk de air chun an áil agus éisin imethe den barc cethar déag an is díireach ag Muineachán ach ná déon darú go bhfuil díireach cethar déag ag dún an áil chomá so cethar déag ag an dá ar an nílach ceire fuinte idir na fórna a níis agus an fearr táchtach sin Mark McAingus a níis le ráchúil agus 3 fuinte sa dar le ceann táchtach do rion ó chuigleigh sos na párca imethe go fada le leathlaí bailithe ag fearr chun an áil an fearr bhór sunk second ó hin sin Niall McBrearty Ceanta go hálainn ag a bhar beag tá sé a níis ag Mark McAingus sa uair amháin eile Mark a róthir ag iar an líne
Dach the coig sin a bhrisin. Ní dólam go raibh dara ó fíní a bhí sa chéadach agus íon sór job tá sé níos a frach leis a déanamh íirecht é stoppach ní féidir leis sé stoppa nuair seo mar go tach an tosaigh leis an cosieis ó droch íirecht a tilsíiste a sámát an son an lína nadar a marc an lorug an fear ó Monaghan te bhstíigh tá beidir gortú beag pucasús ag marc chomá muinte Monaghan a fiochan de sin. Beidir go raibh ceartaige cúil lorug ach tá náirt am a cupcile faoin time shoot. Tá sé de Tráchtaire, tá sé níos ag Finn Gillespie, náirt Spórt ag féin nach ráit ag an réitóir go raimid siar dá chic séir. Tá captain Muineachán trasna díreach uing an som as féad le siúd é bhú. Tá sé bailithe aige sin náid fantá. Tá náid le róthróin bháin eile, tá náid le géir a tachar fada leis, ní féidir leis. Fíochar an luas lasrach sin ag náid fantá. Brisin sé an dína dachad a cúig. Fágan sé níos sé ag ó cealla stólam. Tá sé ag lúc ó cealla uair bháin eile. Bhfuil beag Muineachán sásta is seo a chamád sa seile bheice. Tá bhí trúr ó Monaghan an son. Well, bhí trúr fáca ag Monaghan ach mar bhí ráit ag an leat an son. An bhar a bhadig an son é eisian an tríú chosantóir bhris sé an lelína agus má sé. Má sé baidad tá Monaghan an Tráchtaire, tá brú a tacht ag Marc Mackenzie, denta go ag Marc, tá sé tacht an ceang, tá doran fuite ag Matthew McConnell agus a ríiste ag Marc. Well, más féidir le aon dana inrad a chrothú is Marc ach tá an fear seo Tomás McGuinn ag neart a chrothú Tráchtaire nuair agus cad é mar chluithe bhí ag Finn Gillespie go dtí seo. Well, genta go háling an son ag McGuinn tacht trí, McGuinn gír a cú sábháil do uair bháin eile go quickly. Cad é mar sábháil hat trí sábháil cinúnach genta ag rian ó quickly ó irin acha bog Tráchtaire in Jobh agus tá Muineachán a Tráchtaire lechaidte an son ag a bharrónad Jonah Cannon is féidir le Jonah pointí aimsú bhfuil sé pointe in ag Monaghan hena féin cúpla seachtaí ó hin nach genta go má ag cosantóirí Monaghan tá siad de tacht uair bháin eile beag an breise agus kicking na pinóis más rá agus baidad thá gach seans de sin. Tá trí númad agus 2 second fáca an só agus beag cúpla númad breise le tacht sin chomá. Seile bheith Jonah Cannon and son, the Monaghan sé Harry Mac an trainer gribh seile bheith a níos lótha má leiscéad faoi sin ibar fethe cethairs measca sósa gom ach bhí sé sin ag Jonah Cannon bhí sé leabhlacáilta síos agus amach dheis agus fóríl agus beag seansan so is tócha gur taigmach dá bhéad a thócaigh an ceann seo do Monaghan sé is tólam. Níos cad dhéana sé. Trí númad fáca. Ceapá go me sé leis an ghaoch sin. Tá an ghaoch sin fósláidir neidir an féidir na bratacha a eiscintach. Tá sí láda go leor agus tá sí taú le lads Monaghan ráis siad tapig leis an gceann sin ní raibh siad róthásta. Íireacht a thógant. Tá bert nú trúr am an son den dahad. Ráis siad taobhstigde raig tuag siad amach ríist. Mac Brearty ar an dahad, ní sé sásta í thógant. Conne. Well, caithh Monaghan rud éigent a aimsú, tá sí ard an ceann seo bhfuil sí crying, tá sí stálan, tá sí puinte fuite ag lads Monaghan agus díreach a kick amháin idir na fórne an sa. Cad é mar chluithe an sa in Monaghan Tráchtaire in Jobh. Bhí Monaghan 10 buinte chun cúil le fethe númad a dal ach rudaí aithre go hidas go thomlan go háirithe le tunach chuir Marc Engasach. Tá sé fáilte ríist ag na fir an son ag Muineachán a Lord Park agus a tach an ceangan is tá Harry Mac an trainer ibre fethe ceart a Muineachán. Harry leis an darn droch darn agus bailithe go húntaach ag ibre a hocht canal gréfa do Monaghan. Tá siad a tacht uair bháin eile tríd a lár tá an tinide acu tá siad bra acrín na leid seo. Tá Marc Mackenzie a frach leis. Tá Marcá níos fearr a dhéanamh agus tá sé dain séireach. Tá Marc a tacht trí, cad é mar Jincín beag. Taobh bud an dachad a cúil. Tá sé chun an íireach seo thógant ach tá sé sin imethe dheis agus fóríl. Díreach an deile ceann curtha fóríl ag fearr go bhfuil ráthúil agus trí faointe fuitige Tráchtaire in Jobh ach bhí an ceann sin ag tastáil go géir mhutha. Rian ó chuiglig ana tacht amach tappa go leor. Rian is cai sé na firmhóide
a bhóla istigh lár buil tá trúnú ceithreacha ann tá siad a bhadní sáidean a lads dúna ngáil agus tá sé fachta có uairháin eile Mantas Palauskas le sead fuitige agus tóga siad chun ceange cúpla méidir chomá. Well, sin cinúna chomá ach an áiríre na kickanna amach bóite dhearing 67 fan géad as na kickanna amach nó níos múna sin fuite ag lads Muineachán Tráchtaire an airde sin ag taú go mór lótha agus is tónam an dúcha go cuiglig an ceancanna seo hógant tucaigh by dad ríú cuiglig se rud dhéanaan maith Muineachán tá siad anna bhaile sin na cúlbáide a hógan chun tosaigh chun na ceanse chur an trasnáin níl sé a chaimpil da 3 méidir amach ach tá sé naig na gaotha chomá begur Cormac Macrossán is seo a hógan godáas tapig péire a hálín an seo agus rion ó chuiglig 3 sábháil úntach dianta ag rion Tráchtaire is féidirún leis na ceang seo chur an trasnáin seo ceann tosaigh tá sé ar droch éair chomá an éair seo a gear sós die pointe áirithe an ceann sin chutha ar clé agus ar fóiad an cúlbáide. Anis cóigur déag ar a bórc do Dhún tá dara ó heir ar a bórc uairháin eile mar sin tá cóigur déag ag a bórc do Dhún agus díreach an cethir déag leis an cárta deireg sin fuite ag Muineachán. Fear breise acu ach tá cúil testáilmhótha tá an tam imethe den glogansá beag cúpla númad breise a going an sa in san deirleach níl mé ró cinnte céhhéad am a níor chuig an clog sós an sa rálinn céhhéad an breise a bheith going ach dhearing ghfuil cháinú 3 númad ar a laid de an breise le tacht ach brethir sé sin go hilas go thomláin ar an réiteoir ón ó marachú. An ceann sin fachta ag Dhún díreach pointe bháin idir na fórna pointe dúbalta fuite acu tá fear breise acu agus tá cúpla númad eile ach caithé siad an kick amach seo a bhóchan díreach pointe idir na fórna tháinaidir in san cluiche dearnach a bhí acu in ag Muineachán dí pointe chomá ach an lá sin bhór Muineachán pointe eile agus bhí háfuinte idir na fórna beag Muineachán ag gíre an rud céanna a dhéanamh Tráchtaire agus tá tús má curtha a chuide sin agus Cillian McKenna nadidir céhhéad kickan amach atá buite ag a bhar sin Tráchtaire agus é déanta aige uairháin eile an captain inis faoi bhrú naid fantarp faoi bhrú ach ní héon bhrú chomha cad é mar chluiche a bhí ag an nádóg sin Tráchtaire inniuh bhfuil sé fuite ag a ríis tá trúr mór haimpel ní héon rud chomha tagann sé inis cho fada le fear ó Muineachán tá siad ar ruthar be siad brasásta díreach sellh chamáidir níród ar an déobh seo den fórc a tachan ceangan is tá fear cuitó cealla go bhfuil héanana 3 fuite aige an ceann sin bhfuil ní sé chun chuirde sin tá sé tríos tism i bhd a bhadró íse bailithe Cormac Macrossán a mé seansaigh Dhún ceann bháin ar a aimsú is tóna go méid ní an adóg in savéad an réiteoir ní baide tá siad a teachta rís tá Dhún a teach tá fear breise acha tá fear ó Muineachán sínta ar an dalamh tá bert breise acha faoi láthair tá taigmach dábhéad a tachan ceann tá díreach pointe testáilmhótha agus beag an breise going bhfuil an pointe dúbalta mhótha ní tá sé chuir fóí ach an áíre ví a có go raibh an kick breise a techt mar bhí ar chun well credinú ná cred hí díreach bert ó Muineachán ar thaobh eile na páirce ní raibh sé feiceadh an réiteoir ní dhéanamh sé aon difríocht mar beag an kick seo ag lads Dhún haimpil 35 méidir amach ón gúil tá fearránna de teachtasteach do Muineachán tá gachar de tarlú an sá Tráchtaire tá Conan McCluskey a techt chun páirce agus tá an captain ag imeacht ón bárc nadidir cén fá naid fantarp ag immerte cluicheann ciad Scott sá Tráchtaire hí botún déanta ag go bhar an Sathairn David sé félim ó brádig a imeacht ón bárc do Muineachán ní an captain bhí me ceappa ní féidir an captain a bhaint sin cléthe tá immerthaige Tráchtaire so félim ó brádig ag imeacht do Muineachán agus Conan McCluskey isteach agus seans ag Dhún ach caiisiad an ceann seo a aimsú 35 méidir amach ón gúil leis an gcuid ó heithir leis an ceann sin Caile mar scór ó dar ó heithir bhí sé le tosnú níor thosaigh sé bhuail sé cárta dubh gag na cháinúmad agus é ar a bárc ach cad é mar kick cinúnach ag dara ó heithir nuair a bhí sé teastáil misneacht agus crógacht bhfuil siad chun techt uairháin eile ba dad beag pasáisiúáin immerthe eile going Tráchtaire inniuh tá sé ag Dhún uairháin eile agus cad é mar scór más féidir ó techt arás hí idir 10 pointe síos ag pointe bháin tá sé ag marc
Tá sé Mark Urwanella. Súrig dún an áil, well, tá luúrig is béca mar níorfacha Bert ó hún an áil hebháin den bach Muineachán réitóirí na dhéon sé fríoch tá súrig an dáir ar déban tá rudí a torlú gach héad an fág. An rud is tochtaí níos ná Finn Gillespie agus an kickoff Finn Gillespie agus é fuite Finn Gillespie agus den Mionúr an dehanúmad tá dún an áil an caim cadé mar haispátas an na lads agus sa chuig nú maternach ach an kick cinúnach ag a bharán at Finn Gillespie agus dún an áil céachreidech é ó 10 pointe síos le heimpel chuig nú mateg le dal trídanna tas nú inis ar gach carn den farc níl maintir Muineachán sásta níl maintir hún an áil sásta ní mailet é seo eiscint ar éon slí a réchar a cad é mar chluithe Tráchtaire in jobh buchas ar dia tá rudí a Ceathrú síos inis ar an dáhéir den farc dún an áil agus maintir an bhaile brá sásta a le cuasaí ach Muineachán crí bhriste an sá Tráchtaire in jobh agus céin fá ná bedís crí bhriste tá cúpla rud eile tarlún sá le cúna dé an muide sé síos cad é Dírómid ar an cluiche mar a bhí cad é mar haispántas ag dún an áil an son sa chuig nú me déag cheap mé héin go raibh Muineachán a bhd níos fearr Tráchtaire in jobh thar an seaca númad agus dún an áil le thaspántas úntach Craobh agus Craing an son sa denú modernach atá buachach an sa I bar Conmhaigh in nún an áil. Taispánta sí úntacha I ngacháte Muineachán an captéin agus an lán chulaí daró fini agus níl fantarp Tráchtaire is stige lár buir an fear mór Cillian me ceanna le pointe agus cadé mar haispántas buig siúd Luke ó Ceallaigh le 3 pointe Alex McKinnachta le 2 pointe agus Cuite ó Ceallaigh a tháinig isteach mar aránad le héana 3 Tráchtaire in jobh ach dún an áil. Well, is léir good in Scillacha, is léir good in Talingacha, níor haispánadar sin haar formhór an chluithe ach ag deire an lé chomh. Mark Anthony McAngasa le 3 pointe agus 2 chóil Tráchtaire in jobh ach ní hé sin fear an chluithe do chun an áil. An fear ag ibre a 40 Danny O'Cooney captéin na fórne an téanaar a dhimmer do chun an áil déathrá sa chiadlach le 4 pointe sa chiadlach agus pointe eile in san darlach 2 pointe ón captéin agus ag immert na cúlathe do formhór an chluithe cadé mar haispántas ón lad óg sin a tachtasteach an son ag le haim taispántasaí úntacha agus kiccinúnacha tachtasteach ó heir chun cóscóirí anamh den gléthe ach an kiccinúnach ag deire an chluithe rivan hadóg séte Finn Gillespie iver a fethe seacht de rún an áil kiccinúnach agus an dara fointe go siúd Tráchtaire well lads. Péród gur féidir rá faoi Tráchtaire in jobh ní féidir rá nach bhfuil caibhlintí agus taispántasaí agus an Peile's fearr in éiring an sa I gúige ola faois nó sa síse. Muineachán, well, beag na lad sínsrucha fiachant ar seo, rivamórach beidir go dair sé sprág a chomh ach tá tochaí a Beo agus tochaí an ann das na lads ógus seo ó Muineachán. Tá siad anna dhéimách ag amachtan sa ón barc ach caafar gach molla a hartómh. Right dún an áil a raig dí cluithe leithcheannis a chuig a ola má sé tá siad a tethú síos tá daoine fós a croch a háartan sa cad é mar haispántas agus be siad brasásta leis an daspántas ón dá ar an Tráchtaire in jobh. Well cháirte gur míle maith go sa bheling Tráchtaire agus be mé libh a ríist go luach. Go dtíon chiad ó eile a cháirde slán agus Spáineach.
fear sin ná Luke Ceallaigh uorháin eile. Luke dír taobh an dachad an count sin a lúba cléach bhfuil si a thar an fóríd is tónm go bhfuil tábhaid dead agus an ciad puinte fuite ag í féidir a si dul tríd an lábh briste tríd an is go das an son ná Tomás Maguí agus an ciad scór feite aige a Tráchtaire náil agus tá Mícheál dúgáin de borca níos le sellh dír taobh mud an fethe hé an ar an cosíéis agus é sin imime a haran tras ná an dar chuilte ó Ceallaigh leis an cos Craobh baite cad é mar scór don árán a puinte dúbalta ghóisiúd. Alex McKinnachta, Curhisteach, dain sér an son is, ó brád ag Curhisteach ag seans do Muineachán, hir an down! Cad é mar ag leis ach fichar an dós lasrach sin é hos na parca, Conmhaigh ó Ceallaigh is an ciadíireach de Conmhaigh Ceanna aimsiú agus é sin fachta ag é chuma, Conmhaigh ó Ceallaigh. Cúpla seachtaí ó hen ach níor dhéanamh éis sin agus tá na pointí fós a tacht by dead. An óir seo Cillian McKenna le pointe dúbalta an táire an daran go fadra á sin ó mhéán á sin leis an íireacht agus ó chuiglaigh ag sábháil úntach an son. Sa chiaadach seo agus sa tacht an cainte Mícheál dúgáin de borca tá spás oscailte amach os a chóir an Roise agus cúl! Feite! Ag go tapig an fear breisisteigh Finn McAlespie leis an count sin iireachtáling ón go dtí seo sin hyper 2 méadar amach an gúil bhfuil si chun tit an hand tras ná cad é mar scór ag nó chuiglaigh do Muineachán. Well, Curhisteach bhí an tá leis ní raibh sé tóga go raibh captéin eile ó cúnaí a tachtasteach Curra faoi bhrú stop ar an lína ach cús brite ag céile ach Mark Cosig leis an cosíéis ó drochaíocht a tilsiste a sábháil an son ar lína nadar a Mark an lorug an son ag Macuí a tacht tríd Macuí ag a cú sábháil do uorháin eile go chuiglaigh cad é mar sacht ach brethil sé sin go hilas go thomláin ar an réiteoir ón ó Murachú an count sin fachta ag dún an áil dír a hán fuinte bháin idir na fórna leis an ghaí ó Heather leis an count sin cad é mar scór ó an rud is tochtaí ná níos ná Finn Gillespie agus an kickoff